Kamil, graj! Niklaus? Tak? Słyszałeś to? Słyszałem. Coś Co to zawyło. Nie wiem. Graj jeszcze raz. Ale czemu jeszcze raz? Graj! Cyganie! Grajmy razem. Co to jest? Uwaga, Kamil. Raz, dwa Dwa. i trzy. 3. Cudownie. Kamil, pięknie. Cudownie walisz w dzwona. Zagłosowałeś na to zadanie? Nie, no bo nie byłem jeszcze przekonany do końca. No dawaj, chodź. Na pewno? Tak. Ale jesteś przekonany? Tak. Ale na pewno, Kamil? A ja się w ogóle z moimi widzami przywitałem. Witam wszystkich na YouTubie, ja jestem Niklaus. Przede mną stoi Kamil, tak zwany Seto. Wali w dzwona i Wamy na kolejną cudowną przygodę. No. Także tego. No. Thieves' Heaven is the golden key So please, between the sky and the deep blue sea. Thieves' Heaven. so please Thieves' go Heaven. there and seek for the Thief's Heaven. Thieves' Heaven. And in case you find that one, tell me. Thieves' Heaven. I have a Thieves' Heaven. Here. Here, Nicholas. It's there. It's over there. You're sure about that? On the southwest. So, Captain Southwest. Seto, shall we sail? So, shall I raise the anchor? Yeah. I'm raising. Fajne Music. Chrystus lacie. So, shall I set the sail? Sails. I'm setting the sail. And shall I set the sail's angle? Yep. The sail's angle is alright. Please. Dobra, przejdźmy na mowę obecną, uważaną w tym kraju Yo. za urzędową. Pull together. Skręcamy się w dobrą stronę, Kamil. Wiem, ja jestem odpowiedzialny za mapę, bo tylko ja potrafię ją czytać. Nie graj mi tu smutnej muzyczki. Przepraszam, już gram wesołą. No. Kamil, idę na bocianie, To. Po co idziesz na bocianie? bo jest fajny widok. Kamil! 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 Ale zajebisty widok jest. Tak, to jest najnowszy Black Flag. Kapitanie! Jest zajebiście! U ciebie Złaź też? stamtąd, Majtku. Nie! Jest super! Płyniemy pod wiatr. Jest elegancko! Faktycznie płyniemy pod wiatr. Mam zejść, coś z tym zrobić? Co tak hukło? Nie wiem. Może walnęliśmy wieloryba? Widzisz bunkry? Nie!
ale też jest zajebiście! Kapitanie, przed nami jest znaczy w sumie już nie przed nami, no dobra. Dobra, złażę, bo Kamil, ty jesteś dobrym sternikiem, ale... Ale są dwie, wiesz jak? To ci nie pasuje. Wszystko mi pasuje. Nie, dobrze płyniemy, dobrze! Oczywiście, że dobrze płyniemy. Dobrze, dobrze, Kamil, dobrze! Dobrze, Dobrze, dobrze! Jest cudownie, Kamil. Wspaniale ogółem. Dobrze, Kamil, pięknie. A kto jest za sterem? Rozumiem, że autopilot. Ustawiam go porządnie, stary. Okej. Ciutko tylko muszę odbić. Dobrze, troszkę dobrze, w dobrze. prawo. Idę obadać, No. czy to jest to? Nie, to nie jest to. Nie, to nie jest to faktycznie. To jest to duże przed nami. Tak. Kapitanie, jest zajebiście. Wiem, bo to ja prowadzę. Od zawsze chciałem być piratem. Ja to widziałem w twoich oczach zawsze. Co się dzieje? Ląd! Czemu dzwonisz? Ląd! Ląd! Kurwa, ląd! Uwaga! Thieves Heaven! Kamil, ale ty przy sterze, to czemu ty dzwonisz? Czyli grać! Orkiestra, grać! Niklaus, żagiel, zwilnij do połowy. Dobrze. Panie kapitanie, jest żagiel do połowy. Zwinąć żagiel. Panie kapitanie, żagiel zwinięty. Kotwica. Kotwica, panie kapitanie, ściepnięto. Panie kapitanie, to było najpiękniejsze podejście do Kei, jakie widziałem w moim pirackim życiu. No to chlub. Dziękuję. Było wspaniale ogółem. Dobra, Czekaj, ty się baw tą mapą, Dobry, dobry. a ja idę załadować kulę do pistoletu jeszcze. Złoty drążek jest środkowy i max w lewo to albo w prawo. Ale co? Złoty drążek jest wśród nas. At the last crewmate. At the beach survivors camp Co to jest? to the east. Kuźwa mać, stary. Zaraz. Coś wybrałem, nie o to mi chodziło. Bananas. Equipment chest. Clothing. At the last crewmate at the beach. Survivors camp to the east. A crew may come alone. Nie umiem załadować. If you play a red focus song.
Kaj się... Przepraszam, Kaj się ładuje pistola. No nie wiem. Closing. Tank Jest. card required to refill grog. Aha, opiliśmy całą gorzoła, panie kapitanie. A, złoty drążek mieć na środku. Kierowniczy, dobra, okej. Na górze. Przy schodach. A! Okej, faktycznie. Dobra. Idę. Niklaus, coś tu było budowane. Idę. Muszę sobie bananka zjeść, bo... Coś tu było budowane. Co się dzieje, panie kapitanie? Trzeba to sprawdzić. No, wypadałoby. To jest dopiero statek. To... Statek? To jest Wow, dopiero bolało. statek. Co ty żeś ubrał? Co ja ubrałem? Coś się Jakiś taki zmieniło? inny coś. No, poklikałem coś tam No. niestety. Masz inne ubranie. No cóż, przepraszam panie kapitanie, to jest pomyłka. Tak wyszło. Aha, czyli jest? buntu generalnie nie idzie zrobić. No szkoda. Nie idzie. Dobra, Niklaus. No, Action taki. tak, The East. na ląd. O! Broń mnie. Szkieletor. User joined your channel. Halo? Niklaus. Panie Łosiu, walczymy O, ze panie szkieletorami. Ale tam jesteście między odcinkami czy w trakcie? Jesteśmy w trakcie odcinka. A, to nie przeszkadzam. Ale nie, proszę bardzo. Więc chyba, że Nie, Niklaus bo ja nie bym chce. się tutaj podłączył Jakieś, potem. może jakieś pirackie nie da. protipy potrafisz udzielić nam. O, żebyśmy panie, nie to pili ja na pirackie przykład, protipy- żebyśmy nie pili wody generalnie tej z morza na przykład. A, to tak, bo masz halucynacje, ale to potem wam będę tutaj dawał protipy. Jak szybko się uwiniecie, to może kurde bym se popłynął z wami w rejs. Okej. Okej, to sprawdzimy Spoko. większy ten, w takim razie statek. To No znajdziemy właśnie, tylko to ja ten... się tutaj mutuję na chwilę i nie przeszkadzam. Dobrze. Ryby. Dobrze. Kamil, nie umiem wskoczyć wyżej. No to niektórzy tak mają, że A, nie potrafią skakać. Kamil, kamerka mi się znowu zwiesiła. Ja nie wiem, co z tą kamerką się dzieje. Planową. No trzeba nową, no. Niklaus? Statek. Czekaj, Kamil. Widzę statek. Nie krzycz po mnie. Niklaus, statek. Nie krzycz. Jezu, coś tam wylazło. Co O wylazło? Boże. Nie wiem. Ramkę chcę wyłączyć. Dobra. Już jestem. Niklaus, duży statek. Nie mogę, ale nie mogę wejść wyżej. Czemu nie mogę wskoczyć po tych schodach? Kurde bele. O co chodzi? Całe te... Kamil, ratuj! Niklaus, słuchaj. Tak? Słuchaj. No. At the last crewmate... A, już mogę wejść, dobra. A po co tam włazisz? Nie wchodź, tam nic nie ma. To gdzie... Ja pierdolę. Panie kapitanie, melduję, że mnie rozdupi za moment. At the last crew... Przeszkadzają nam. Tym się nie przejmuj. Nie trafiłeś. Trafiłem. Tylko nie w głowę. Cholera. Niklaus, dlaczego ty nie obijasz? Spokojnie. Co ty robisz? No, szeluch. A dlaczego nie bijesz normalnie z mele? Bo z mele to biją ino menele. No, więc Niklaus, słuchaj. Tak? At the last crewmate, Tak? at the beach, A the survivors beach? camp to the east, a clue may come along if you... Ale tu jest napisane... Song. Aha, at the last crew might at the beach survivors camp. Kamil, musimy znaleźć Grać. obóz na plaży. Musimy grać piosenkę tam. Mam grać? Nie, nie teraz jeszcze.
Tylko, że tutaj jest, tak? A tutaj... A to nie jest to? Ich weiß nicht. Czytaj. Chodź, graj. Grom. Musimy znaleźć obóz. Kamil, gram cały czas. At the beach. Ale at the beach, czyli musimy znaleźć tom. Ogólnie całą tom. Całe te? Gdzie jest East? East jest tu gdzieś. Niklaus za mną. Idę, Kamil. Tu. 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 Tak, mamy wykupione OC i AC. Kamil, gdzie ty poszedłeś? Na górę, Niklaus. Nie widzę cię. Na górę, bardzo na górę. Nad tobą jestem bardzo mocno. Bardzo mocno? Bardzo mocno. nad Co tobą znaczy jestem. bardzo mocno? Ale te. A czy po tych linach da się wejść do góry? Nie, bo się da wejść po normalnych tych. Jak to się nazywa? No. Drabinach. Serio? No. A ja się tu sram, wygrywam melodię, żeby było wesoło i ja papier. Zawsze się sfrajerzę. Jak podrabić? Gdzie co? Ej, Kamil! A tu Co? jakiś statek przypłynął. Jak to przypłynął statek? Znaczy, no generalnie to stoi statek tak z 5 metrów od nas jakiś inny. Gdzie? No, kurde, no, naprzeciw Czekaj. nas. Czekaj, sprawdzę to. Ała. A, bo ja jestem na wraku, to jest nasz statek. Przepraszam, nieważne. Cii, orkiestra grać! Niklaus. Cii, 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 cii. Wszystko jest w porządku. Dobra, tam się wszyscy cieszą jak dzieci. Już To włażę. śmieszne? To nie śmieszne. To śmieszne, to nieśmieszne. A, jeszcze tu okej. Na dole malowidło na ścianie było. No ale to ja wiem, że na ścianie było, ale mi ono jest niepotrzebne. Tu jest masa malowideł. Kamil, gdzie ty ale jesteś? No... Na górze. Ja też jestem na górze, wodospad widzę. No to chodź wyżej. Kamil, to ty! Orkiestra grać! Chodź Niklaus. Niklaus, tu nie widać jakiejś takiej plaży w miarę na E. No, O kur... Kamil! Kamil!
Very funny. Dobra, Kamil. Co tam? Gdzie jesteś? O kurwa, Kamil, szkieletory wyszli. Zitłeś się. Kamil? Niklaus? Kamil? Niklaus? Veno. Nie? Co? Ej. Żyjesz, ale? No właśnie o to chodzi, że nie do końca chyba. Co to znaczy nie do końca chyba? Widzę biały ekran. Słyszę głosy. O kurwa. LOL. Wylądowałem na statku. Nie jest... Kamil, nie jest najlepiej. Co się stanęło? No, z tego co mówisz, to nie jest wesoło do końca. Spoko, zjem sobie banana. O. Hej, ale nie do końca wiem, jak rozgryźć tą wskazówkę, ci powiem. Oni tutaj czcili Karakena, stary. Co ty gadasz? Co ci mogę powiedzieć, no? Może Niklaus, poczekaj. masz tą wskazówkę, weź pomyśl też coś, kurde, głową. No, już biorę. The last crew my base survivors come to the east. Kamil, czy myśmy znaleźli obóz rozbitków na wyspie? Na wyspie, no na tej Znaczy na, wyspie, na której jesteśmy? na plaży. No to plaże od strony E, to tam nie widziałem. Nie znaleźliśmy. Plaże są tutaj od wewnątrz. Kamil! Co? Musimy zejść do plaży. No ale plaże są tylko i wyłącznie chyba tutaj wewnątrz jakby tego całego kompleksu. Musimy zejść do plaży. A ty mnie zwiodłeś na manowce, kazałeś mi wejść do góry. Prawie się zabiłem. No bo chciałem zobaczyć, jak z góry to wygląda sytuacja. No ta. Ta ra. Wiesz co jest dalej? Nie? To ja zanucę. Ra. Zaraz, ale powiedzmy to po polsku. At the last Ra- crewmate... Na ostatnim członku załogi? No tak dosłownie At the tak beach by to było. survivors camp to the east. No A na crewmate obozie rozbitków na plaży i od niego na wschód. Zagadka może... Kurwa Kamil, no nie idzie przetłumaczyć come my along. Może się napatoczyć. Na wschodzie jest obóz I rozbitka, jeśli ale zagrasz kurwa nie ma. Raucus Song, ktoś musi przetłumaczyć słowo Raucus. Nie znam takiego słowa. R-A-U-C-O-U-S. Nie wiem co to jest za słowo. Nie znam takiego. User left your channel. O Jezu, co się stało? Kamil? Halo? No co jest? A dobra, bo ktoś stresał Ale się nie ma strasznie. tutaj na wschodzie obóz Kamil, rozbitka. Gdzie ty jesteś? No pod naszym tom. Łajbą. Ja nie wiem, gdzie jest nasz statek. A, czekaj. Czekaj. Hałaśliwy, ochrypły. Aha! O kul! Co zrobiłeś? Spadłem do wody. A, no okej. Musisz się utopić i zagrać w odpowiednim miejscu. Nie chcę się no utopić, tak. chcę normalnie. Ta misja trwa 1H. To? Jak No, to? to u nas tak troszkę dłużej tylko. Jak 1H? No przecież tylko znaleźć trzeba miejsce i tyle, nie? No. Kamil, nie wiem, gdzie jest nasz statek. A wiesz, że ta wyspa jest ogólnie taka okrągła, powiedzmy Ogółem trochę. obiegam ją po rancie. I mam nadzieję, że go zobaczę w końcu. Widzę taki most skalny. Czy myśmy po nim przepływali?
Po moście nie przepływaliśmy, stary. O cholera. O, jak to mówi Mar... O cholera. Dobra, Mikołaj, ja podnoszę kotwicę. A! Kurwa, Dobra, Kamil, widzę statek. Proszę nic nie robić. Ogółem To tylko widzę- pierwsza chyba z 3 misji. No to zrobię jedną. widzę statek. Widzę statek. No bo to jest skaliste ogólnie dookoła. Tutaj nie ma beach, tu nie ma plaży. Plaże jest- są z tego co... Ja bym opłynął tą wyspę dookoła i zobaczył, bo tak z góry nie da rady zobaczyć, bo O, są skały strasznie, skaliste tego, no. okej. Kamil, patrzyłeś, czy się nie nalewa do statku, czy coś? Nie, nic nie patrzyłem, stary. Odpijaj i kurde, No opływamy dobra. dookoła. Jak nie znajdziemy, to... Czekaj, no, czy ja kuknę generalnie? No, nie nabieramy nawet. Ej! Turek... Aaaa! Kamil! Co żeś kuźwa zrobił znowu? Rekin. Ty, rekin. Ale jazda, rekin. O kuźwa! Trafił go! Kamil, wyłaź! Wyłaź! Wyłaź z wody! Wylazłeś? Dobrze. Zabiłem go? Nie wiem. Kamil, spierdalamy. Co mam robić? Kotwica. Podnoszę kotwicę. Kotwica góra. Mikołaj, Mamy- wolniej, spuść! Nie! W sensie wciągnij żagiel. Tak, Dobra, pierdolnęliśmy. Poczułem. mocno. Jest ściągnięty całkiem. Idę obadać straty. Nie jest najgorzej. Mamy tylko jedną dziurę. Nie masz się czym przejmować w sumie. I to dobrze. No, To w takim razie żagiel? tak. Co żagiel? No, open żagiel. A, no dobra. Czy mamy go tak, nie żebym coś sugerował, nie, ale... Jest tak trochę... No, śmieszną stronę, ale no, nie, ja tu nie jestem Czemu kapitanem, nie? śmieszną stronę. No, no nie, dobra, okej. W przeciwną do wiatru i tak dalej. Jechaj tam. No, No, od E musimy opłynąć. no dobra. Zobaczyć, czy są tutaj jakieś te... To ja będę grał. Papa, wyspo. Głupia. Co? Nic. Gdzie płyniemy, Kamil, w ogóle? Od strony E zobaczyć, czy tutaj jest wyspa jakaś. Okej. To East to chyba jest tam nie bez powodu, nie? No, może tak być, Kamil. Może tak być. Bo beach może być dookoła wyspy masy, nie? Beach to na potęgę. Dobraliśmy wiatru. No i tu jest E, słuchaj. No, Tu jesteśmy od strony E. no. Czy ty widzisz tu jakąś plażę? Nie. No właśnie. To jest największy problem tego wszystkiego. Ewentualnie tutaj. Tu jest plaża. Kotwica! Jest kotwica, panie szefie. Jak wyjebał. Jak ze szlojdra. I to wygląda jak Last Survivor.
camp. Wygląda? Okej. Jest tu jakiś namalowany no fajnie się gra. Na harmoszce krab jest namalowany na skałach. Okej. No. Podejdź mi tu Kamil. bliżej. Zostawiliśmy żagiel wciągnięty. Spoko. Jak nie nabiera tego. Podejdź tu bliżej. No, no, pokazujesz mi, no, widzę. A da się zmieniać melodię? A jeszcze jest jakaś inna? Jak następny... No, Walkiria. Ta ra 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 ra. No powiem ci tak, to wygląda jak Last Survivor, nie? Czy to nam coś pomaga? Captain! Captain! Have we found anything? Song. I'm playing the song all the time. Captain? What you reading, Captain? Have you found anything, Captain? Everything instead of a huge crab? Captain? Captain Nie just denerwuj mnie. gone mad. Captain, have you gone mad? O cholera. O cholera. Kamil, Co się stało? szkieletory wyszli i nas gonią. Może właśnie o to chodziło? Nie, nie o to chodziło. Niech Niklaus zmieni instrument na ten, co ty masz. A właśnie, czekaj. Chodź jeszcze Dobra. raz tam. Dawaj... Tam szkieletory wyszli. No to trzeba ich pokonać. A jakbyśmy zagrali na tym samym? A nie graliśmy? No nie, graliśmy na innym. To nie mam nabojów. Ho, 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 ho. No. I weź teraz weźmy tą harmonię. Nie to. No. No i nie mam zielonego pojęcia, o co chodzi. Fajnie, ale nic się nie dzieje. No właśnie. Captain A ten Kamil. drugi? O, poczekaj, a ty graj? No. O tu. Tucho. Tucho. Graj, graj, graj. Dupa. Ej, Kamil, to No. może tam trzeba było kopać? Gdzie?
No może tam. Tu jest jeszcze jedna wskazówka, tutaj trzeba coś... Dobra, pograć. poka to! Czekaj, No trzeba nie pograć, ruszaj tym! Trzeba pograć Czekaj, gdzieś w nie, jakimś miejscu. nie ruszaj! Co tak milisz gębą? Przestań ruszać. At the last scream at the base survivors come to the east. A clue may come along if you play a rocky song. A powinna się nam pojawić jeszcze jedna wskazówka w każdym razie. Przy No graniu właśnie. Zusammen. Zusammen Nie, że co, gestoßen. że od trupa iść grać muzykę na wschód? Ale no, a myśmy o kurwa mać. Nie mam naboi. No to normalnie po Bożemu go. A od tamtego obozu żeśmy poszli na wschód? Od jakiego obozu? No, daj tą wskazówkę jeszcze raz. Okej. Znaczy ja też ją mam w sumie. At the last Jest! O! Jest! O! Trzeba było od tego trupa iść Fine. na wschód. The hunter's tale on the north O, west kurde. grassy ledge. Keep eye weather eye. 6 paces west by. Southwest your shovel now worth a try. Hunter's tale. Ogon myśliwego. Northwest. No to mnie najbardziej interesuje. Fajny Hunter's Tale. Czy my mamy ogon myśliwego? Nie wiem w sumie. Chodź, Niklaus. Trzeba wejść na górę. A! Tale to w tym sensie. To jest tale, czyli opowieść. No tak, a co? Nie, bo ja wiesz, podupczyłem tale w sensie, że z ogon. A, Mi się to tale, zawsze myli. A nie tale. Tak. Chodzi o opowieść. Tam było Northwest? W sumie to... Northeast. Northwest. Hunter's Tale. Na jakimś zboczu tam było chyba, nie? Hunter's Tale on the northwest grassy ledge. Ledge. Co to jest ledge? Ledge to jest właśnie takie no. Coś jak krawędź. edge, tylko że, Krawędź. No, tylko że no inaczej. właśnie. Kamil, gdzie ty poszedłeś? No tu. Wszedłeś, Northwest, na górę wlazłem. wszedłeś po drabinie? Mhm. Okej. Ledge, a że półka taka skalna. Półka skalna, okej. O, dziabu, dziękuję za hosta. Jest taki namalowany tutaj typek, widziałeś go? Mhm. A... Six paces west. West by southwest. A próbowa... O! Dzień dobry. Kamil, gdzie ty wykopałeś to? Co? A, gdzie ty poszedłeś w ogóle? Proszę bardzo. Ale ja nie wiem dalej, gdzie ty jesteś. Na górę wlazłeś po drabinie takiej długiej Tak. i kierowałem się cały czas na NW. Um, Pomiędzy drzewami tutaj. No. Czekaj. Wlazłeś po tej drabinie? jesteś. No to chodź. Cześć pan ninja. Na. Tu, pa. Tu, A, tu. jest. tu. Hunter jest? Jest Hunter. No, Na, no czy jest, coś no, takiego? no jest, Sześć, jest. jest. Mamy? Mamy? No i dobrze. Kamil, błagam, na statek. Ja nam nawet zagram. Niklaus? Sracz to!
No. I odstawiamy to i jedziemy po łosie. Nie? Ta ra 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 ta da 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 da. Tu, tu, tu. Wybaczcie, że nie ma kamery na ekranie. Wszyscy, którzy przybyli niedawno, ale kamera się psuje i jej nie ma. To jest tak, że instancjonuje graczy do podobnych lobby, powiedzmy, tak? Światowych chyba. Chyba tak. Ej, mam jakieś dziury w kadłubie. Ale połatane chyba. Bo jakby były, to byśmy potonęli już dawno. Dobra, Niklaus. Dziur brak. Odsumowywuj. Dobrze, podsumowując. Moi drodzy, kolejna z fantastycznych przygód z Kamilem. Pomimo przeciwności losu, jak to się mówi, wykonanych, jeszcze nie jedna tego typu przygoda i nawet nie takie przed nami. Także dziękuję pięknie za uwagę. Zapraszam na nasze streamy na Twitchu, na nasze filmy na YouTubie, aby zostawiać te łapki, tam suby i tak dalej. Kamil, powiedz coś jeszcze. Chciałem podziękować Niklausowi za piękną współpracę Ja zagram, masz na koniec. Mów Kamil, ja Fantastyczną- gram. i fantastyczne granie na akordeonie. To było ogółem wspaniałe. Całe te- No i dobra.